10 Sander Seeman, võistkonna kapten, ja Kuressaare paneb siis omale traditsiooniliselt selle palli siia keskringist. Ja meeskonnad siis. Ja siin vaatame Männilaanel kohe võimalus. Paneb ka, sest väljal on pall transi valduses. Ja nüüd seal ise mehed annavad Kuressaare mängijatele selle palli. Männilaan kaugel. Aga pall kasti sinna ette suunatakse ja vaatame täpsemat tabelit varsti siis, kas tõstab nad juba Paide ette eelisesse. Aga pall kastis ja ei ole väravat siin praegu taheti endale panna. Aga hetkel väravaraamid on Matrossovi sõbrad ja peaks transile see aunt jääma. Kas tuleb siin Tedesco? Ja suht teravalt paneb ja on Irjel võimalus, aga Irje paneb selle palli. Ja Tedesco läheb panema ja taas õnnestub Kuressaare mäng juhtima asutud. Ehk siis nemad enda poolt teevad kõik, et seda pronksmedalit endale saada, aga see ei sõltu ainult nendest. Ja napilt ei ole see pall seal väravas, aga hetkel on siin selline rikkumine, kus Osomkov määrab penalti transi kasuks. Tedesco on juba seal vahel ja näidatakse ka, et kes meil see kaitsemänge seal on. Et tal olid käed üleval, pall läheb vastu kätte, ehk siis tänu sellele see pall sinna värab. Ja Tedesco verdus Paplavskis. Vile on antud ja kerge puutega Tedesco 34. minutil viib Narva transi juhtima. Ja kes muu siis? Ja vaatame, kas tuleb. Ja nii on. Antakse talle ka Ukraina lipp, millega mees siis tähistab oma värava. Kuressaare ka väikse pressi peale pannud. 3 minutit jääb kohe mängida. Ja saab Männilaan seda kummutada, aga Matrossov kindlasti ootab seda. Iilin läheb lööma, Iilin lööb. Tedesco paneb taas terava palli sinna nüüd ette posti. Natuke nõtakse pall ja Kuressaare saab oma rünnaku uuesti üles võtta. Ja pall on kastis ja nüüd on võimalus. Ja lüüakse lati ripsusse pall üle värava lenda. Seda palli panema. Ja nii on. Ja pall on seal kohe värava. Välja läks. Aga pall all. Tedesco saab selle ära klaaritud. Aga kohe saab panna karistusala joone pealt. Larsen selle palli sinna teele 61 minut. Ja seis on 1-1 tablool. Ja täpselt posti kõrvale hüppab, mis hüppab Matrossov. Aga ei õnnestu Larseni peale lööki ära tõrjuda ja 61. minutil siis Larsen viib Kuressaare viigi seisule. Aga mängija, kes siis kelle asemele väljakudel tuli, oli Iilin, kes siis ära läks. Aleksander Iilin siis väljakult minema. Tema asemele tuli Sander Laht. Irje saab palli endale. Nüüd oleks võinud selle palli sealt läbi lasta pigem. Seal olid mängijad tegelikult olemas. Ja vaatame nüüd Männilaan. Ei, Laht oli see mees. Tegi löögi ka seal. Ja on penalti, mille jaoks nüüd seda seal Kontrassevi poolt vaja on. Paneb selle keha sinna blokiks ette ja ei olegi midagi muud seal teha kui ega selles suhtes, et seal ei olegi mitte midagi teha. Kontrassevi poolt täiesti mõistetu ja mõtetu käitumine, mis siis hetkel päädib sellega, et tuleb Kuressaare kasuks ka penalti. Ja siin on näha. Aga see ei vähenda seda, et Sten Reinkort versus Matrossov. Reinkort lööb värava keskele. Nüüd on kõigis mängudes Reinkortil värav kirjas omavahelistes. Ja teeb seisuks siis 2-1. Sten Reinkort, Kuressaare fännid võivad rõõmustada.
80. minut selleks on, kus siis Kuressaare 2-1 seda mängu juhtima asub. Ja vaatame, kas on veel püssirohtu ka transi. Vaatame, millise käigu siis Sakarljuka näol trans endale siia juurde saab. Ja on penalti taas, lükatakse Kosevnikov selga, Mattias Männila on see mees, kes seda seal teeb, natukene liiga palju peale vajub sinna praegu Kosevnikovile ja Paplavskisele antakse soovitused kaasa. Siin on näha, Männilaan tuleb. Natuke läheb põlvega ka sisse, aga Tedesco teist korda penalti punktil. Ja kindlalt, veel kindlamalt kui esimene penalti oli. Ja Paplavskis näitab ka kindlasti väga suurt viha välja selle teist korda lasida Tedescole ennast täielikult ära lollitada. Aga 85. minut Tedesco saab taas Ukraina lippu kätte. Tähistab sellega oma... Kas on 12. värava Premium liigas ära. Keskaitse kohta kindlasti väga hea saavutus, aga 85 minut ja 2-2 penaltist siis Tedesco toob seisu sellise tabloole. Ja vaatame, kummal meeskonnal rohkem veel taga. Karistus lõik kasutada siin kusagilt 25 meetrilt. Tedesco ja ei ole kaugel, tuleb transile. Tedesco saab palli omaks ja läheb ise lööma ja viimale rünnak siin on. Pall veel seal kastis ja Paplavskis selle püüab. Kohtumine lõpeb, väga põnev, haarav, võitlusik kohtumine. Nägime kolme penaltit selles mängus. 2-2 seisuks transi poolelt siis Tedesco. Tedesco kaks väga head penaltid.